Асхыс аймаанда 69 аймах-род чуртапча, че хада чыылызып, чонның ол-пу сурығларын пӱгер тоғыста полғаны ла апарбинча. Іди улуғлар чӧбінде 20-ле родтың пазы халых чуртазында ӧткін араласча, пасхазы тастыхти халча. Пу улуғ сурығның пасталды аймахтағы улуғлар чӧбінің тиестегі чыылии. Аның кнезі Леонид Горбатов родтар чыылығларында аралазып, пу кирекке хайығ тартарға хығырған арғыстарын. Пу чыл чайғызын кӧп родтар тоғассын. Вот мындағ саблығ фамилиялар Иптышевтер, я. Прай чирге саблығ, а род чыылиин итпеендірлер. И вот оларны кӧніктірерге, чыылығ ит, пірее председательді сығарарға и род чӧбінге, президиумға сығарарға. Чонның иділген тоғыстың кӱзі тузазы поладыр. Пӱкчең сурығлар тізең кӧп. Ол сында полған на палаа чахсы ӱгредіг пирері. Аалдағы палаларға пӧзік ӱгредіг заведениезінзер кіріп алар ӱчӱн удаа 1-2 балл читпин парча. Репетиторға ахча чоғыл. Аннаңар алнындағы чыллардағы чіли ХГУ-ның ӱгретчілерін полызығға тартарға сағыстығ улуғлар чӧбі. Кӧп палалығ сӧбірелерні тастабин хабазар тоғыс узарадылар. Ідӧк хакас тілінің суриин кӧдіргеннер чыылығда. Пос тілінең иң кӧп чоохтанчалар Асхыс аймаанда. Че ол тоғысты кӱстіг, пос чонын, культуразын улуғлап чатхан кізілер апарбаан полза, тіл сурии саңай пасха турарҷых. Аннаңар оларға пу кӱн алынҷа хайығ полған. Ӱгредіг, культура киреенде істенчеткен кізілерні аарластығ пічіктернең таныхтабысханнар. Уроктар чілеп апарылча, чӧрчелер орыс палалары, тоғыс классха читіре тоосчалар олар. Как уроктар парча, ікінҷі класстаң сығара, пастағы класста мин кружок алып алчам, ікінҷі класстаң сығара тоғыс классха читіре, тоғыс класста піс анаң школада тестирование иртіріпчебіс. Чыылығның ӧӧн сурии тізең чарыдылған хакас чонның адына. Пылтыр хакас чонның пастағы съездтеріне 100 чыл толчатханнаң хоостыра наука-практикалығ конференция ирткен, анда резолюция алылған. Ӧӧн сурығ пӱӱнгі чыылығның пістің полча пос хакас адын хакас тіп адынары. Тадар даа нимес, инородец тее нимес, сағай хас таа нимес, а именно хакас. Хайди пістің, ну, 100 чыл мының алнында пістің ағаларыбыс андағ чахығ пиргеннер. Чонның ады пір полза, аның килізі, чуртазы хайди даа полар. Аннаңар пу сағысты чонға читірері ӧӧн пӧгіннернің пірсі полча.